União Nacional Escuteiru Timor-Leste, UNITL, asina akordu ho Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, kona-ba área kooperasaun nian. Serimónia asina akordu entre UNITL ho UNTL ne'e realiza iha salaun videokonferénsia UNTL, segunda-feira, loron 26 fulan Juñu tinan 2023. Prezidente União Nacional Escuteiru Timor-Leste, Idelta Maria Rodrigues, konsidera asina akordu ne'e importante tebes tanba universitáriu sira presiza muda mentalidade husi joven foin-sa'e sira liuhusi atividade eskutizmu nian. Tanba ne'e presiza iha kriatividade. Movimentu eskutizmu nune'e bele eduka foin-sa'e sira halo servisu no fó kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Ba realizasaun, ba asinatura akordu ida ne'ebé importante tebetebes, tanba ami hanoin katak universitáriu sira presiza muda mentalidade husi ita-nia joven foin-sa'e sira liuhusi atividades eskutizmu. Tanba ohin loron ita hanoin katak servisu hotu ita presiza hein de'it. Maibé ita presiza iha kriatividade liuhusi movimentu eskutizmu atu bele eduka ita-nia foin-sa'e sira, atu bele halo servisu maka'as, atu hadi'a ita-nia povu, hadi'a ita-nia moris, i no mós bele kontribui ba dezenvolvimentu nasionál ne'ebé maka ita hotu presiza atu hadi'a no hotu-hotu iha knaar atu hala'o servisu ida-ne'e. Ao mesmo tempo, akordu ida-ne'e hanesan akordu ida ne'ebé signifikativu tebes ba iha istória União Nacional Escuteiru. Enkuantu Reitór UNTL, João Soares Martins, sente onradu bele halo kooperasaun ho UNTL, tanba papél eskutizmu ne'e importante tebes. Nia espera ba oin sei halo kooperasaun di'ak liután ba kestaun oinsá mak bele kuidadu ambiente no halo servisu sosiál ba komunidade sira. Sente onradu no kontente tebetebes bele halo kooperasaun hamutuk ho UNTL, deskulpa, naran difisil ita, mas UNTL, UNTL, Sei abitua. Sei abitua, prontu. Ha'u hanoin papél eskutizmu ne'e importante tebes iha nasaun hotu-hotu, liuliu ba character building ba joven sira ne'e importante tebes. Partikularmente ita nu'udar nasaun foun ne'ebé mak foin hamriik, ita-nia joven sira talvés lakon orientasaun, lakon karakter. Entaun, é nesesáriu tebetebes formasaun de karakter, ou character building ne'e importante tebes. I ba eventu ne'e, ba esforsu ne'e, UNTL, ou eskutizmu, ha'u hanoin halo papél ida hanesan, ami além de halo transmisaun de siénsia, halo edukasaun, i mós halo mós character building. I ba ita-boot sira-nia papél, ha'u hanoin importante. Reportajen Febriana dos Santos, Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.